Breaking news. I wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Mad again o. If you dey search for the truth, Mock news na the place. Breaking news. Barara no dey look face. Mock news no dey look face. Truth to truth, talk well well. Bad politician run well well. Breaking news. Fake pastors run well well. Barara mother their case well well. Barara wan mad again. Breaking news. Shebi you dey ready to listen o. Mock news wan talk o. Barara wan mad again. Barara tell them truth o. Yeah, my people, another day don reach again for another strong Mock News. I'm the copy power party. Yangbata, yangbata, kpogina, kpogina, gbogbo eke Parara one of Africa. Don come back to Africa. Don dey Istanbul again because some of them dey say, "Parara, are you still in Istanbul?" No, I'm back to Africa. You go, "My money finish." You understand? When you are sponsoring yourself, you need to do wise. No time, no time. Now, see, finish. Now, make good money turn how far. Now, appointment wey God give goat. Now, make the animal dey shit waka. An operation wey Kpukpu Yeke do, which is duck fowl. Those of you don't know what they call duck fowl. Now, be this. Let me get the waka like this. Agbogbo di Maggi. They know the first person to buy Maggi to take cook when you cook in hospital. Only you want go waka, go buy the Maggi, you throw it inside the soup. And as see finish, now make good money turn how far. So today Mock News is not a small Mock News, but it's a very big Mock News. Okay, now, this is how I dress like person wey dey stay for army barrack. No time, no time. But they go to the reason why we are here, okay, bro? That policeman wey Hushpuppi say he and I dey do Yahoo. They say that they dey bomb Skype. Say the guy na Azaman. Oh yeah, na account too. Where they take dey dump money. Policeman o. Daytime na policeman. Afternoon, Oru Aza, Aza work. Dey bomb Skype, dey bomb Philippines. Those of you who don't know how, they call it Abba Kyari. And they buy Hushpuppi, I wan buy like, like cramping. Na there FBI come dey investigate. This guy no be small money na receive. Na there FBI call Nigeria. Oh yeah, well na. This one na DSP o, Deputy Commissioner of Police for Nigeria. They dey call am Super Cop. He don even win award. He dey do Yahoo, dey join am. Brother, how far? From there, we no know. We say na only Yahoo he dey do. He say he no dey do Yahoo. He say na clothes he dey sew, give Abba Kyari. Before they call the cash and say they sell codeine, igbo, ecstasies. You understand? All those codeine, TJ, Osha, with cocaine. You know, they will clean you win. And they cramp am. Since when they cramp am, we dey wait for NDLA, abi na NDLE, to see poster like the way they post our other brother wey they kidnap, wey they catch. They no post am. From there, this man, you even get her to go rent this woman. Put the woman, put the woman. They say as since wey NDLA catch am, they say they sick. He say he get staphylococcus, he get gonorrhea, he get HIV, he get measles, he dey shit. Ovi gbobine vi, yeah, bi ewu teje. He say they pain am. Say they no release am comot now. He still get diabetes. Say they can dey piss anyhow. Prara, prara. They say even na him spiritual woman na him report give him family people say spiritual woman go visit am. You understand all those spiritual people there, those of una wey get there. You say your come meet you. You reach there, don peaceful everywhere. Say so, make dem remove am. E no be so. And he still get heart failure. Say no be so, he go die. So now they dey sick happy. Just now, just now, when you dey do Yahoo, you no well. When you dey do Yahoo since wey FBI come, you strong. Now they don catch you for Nigeria. You no well. All these people get former. Those of them watch what they talk about. They go do. Not bad. I'll put them on notice. So how soon will you serve them? I'll serve them today, before the close of work today. I'll get them served. Okay, so what was the reason behind the motion? You said that he's not feeling well. Could you expatiate on that? I brought the motion on health grounds. He's a diabetic patient and he's also hypertensive. So we have medical report to support our applications. Woman, just now, just now. You don dey sick. Okay, ne. You dey see the format wey Nigeria politicians dey use. Anytime they don scandalize, they don thief, they tell you say they no go, they come dey use crutches. Now even people wey no get leg for Nigeria no dey see crutches buy. For Nigeria politicians and Nigeria corruption leader, Dem don buy all the crutches. Anytime dem no well, dem just dey say, "My leg don break o. I need the medical report o. Make dem fly me out so that I fit go." Dem come grant dem. But if the poor man wey thief, if you tell say no sick, dem say you die here. Dem even wan make you die. You no see am na? So no worry. Wetin we want make you do, very simple. Since you no well, the doctor wey go fit treat this your igbobina, safinikoko, and HIV and asthma, because you need to add all those things join. The person dey for US. Ah, the guy na good person. And e no dey take big money. I wan deceive am go. Hold am because FBI no go fit treat am for us. Ayanya, show me thing na, eh? This guy go still go free. So what we need to do now is to deceive am. So na very good doctor. Him name na James Thomas. He dey for Atlanta. If you just reach there now, the thing go good. See head. All this one una dey look so, play, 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 you una see liver. You dey see say this country bend. This country is bentalized. If the rich people commit crime, doctor must stand, as in all those lawyer, they must come outside. Come to say, "Our client is not okay." You know, even they see the, put the lawyer. Imagine they even dey shake, pe, pe, pe. He get diabetes. No, you for add asthma. You for add gonorrhea. You for add staphylococcus. You for add say he get erection problem. Say the thing no dey erect well. And una go see stand. All these lawyers sef, sometimes if una see somebody wey dey do bad, una no dey tell am. Una must see stand because say money dey. English, you mean English, you mean J for here. Rubbish! You must have this something. Go straight to other news, no time. My belle dey root me. Our ex-president, wey dem dey call Obasanjo, some of them dey call am say, you understand, the most handsome guy. You understand? No be everything dem dey talk finish. The most beautiful president wey Nigeria don ever get. You understand what I mean now? And those of una wey dey watch me from outside, wey don't know our ex-president, na him be that. Guy, if I say put our president Obasanjo, try put picture wey see. You understand? I no wan dream bad dream. You put picture wey, oh yeah, na normal motion. The man don call out. He say make all the old cargo give Nigeria chance to the new generation. Say wetin dey do now? He say make dem build this new generation so that this new generation can move the country forward. He say make we support this new generation. I say, wow, who is talking? He say na him dey talk am so. He is the Obi, the Obasanjo one of Nigeria. He say because this old generation, they don try, make dem leave the country alone, make new generation enter, then they support. I say, wow, that's good. Good guy. This man wey dey talk so, he don rule Nigeria for like three times. From military, come for 8 years. He wan even go again for third. Before the, he no be so, he no be God. If for not dey. Why the time wey you take dey, you no put that, you no talk this word? You dey see them. Some of una go just say, yes, what Obasanjo is talking is right, is right. Oh yeah, na dem be wee wee. Igbo, no, no, wee wee. Because e no dey there now, make I dey want tell you say e dey your side. You dey there, you and Atiku till now, una never settle well. Una dey run up and down. Una no gree build us. Una don build monster. Na dem dey there so. Na dem dey worry this country. This country cannot good o. Because I hijack the country now. You understand? All this old cargo, they don put things, demonic people. If devil waka miss for Nigeria, they go use am do blood money. Because these our politicians, they no get heart. Now, the person wey wan even enter, tortoise. According to English language, tortoise. He waka fast pass am. Put Tinubu. One do face like goat wey dey dream bad dream. He hand, all of them dey shake. He say, he wan run, he wan rule this country. Person wey no fit dey waka, Methuselah. He say he ready for this country. Guy, this country na radio. This country don go. As I even dey there now, I see Nigeria, Nigeria dey cry. So God, why did you send me to this country? Na because they even dey help Nigeria. They don drill Nigeria finish. The politician una don hijack this country. Then una come dey talk say una wan make this country do okay. E cannot do okay. The kidnapping go must continue. No be say must, e must dey there because the one una take dey thief, dey do this country, bribe, do like this. The poor men and the rich men, they are not equal. Everybody get right. Una big pass the law. This Nigeria will shrink like this. Nobody go sleep soon. Very soon, no be prophecy. Na now you want us say make dem give the youth. Even the youth wey dem never ready. The only thing wey Nigeria youth know, put Obasanjo now dey talk to. Wetin you see talk dey okay small, but the youth wey all of them don dey do cross dressing, all of them don dey go adote last. I so do me worry, I no know, everybody dey do manpower or adote clean their heart for the go take their now. All this one dem never ready o. Adote prepare for Big Brother who wan go next. How dem wan take fight for Davido and Wizkid wey dem dey do so in a generation in a real. Let me go straight to that news, no time. Our pastor wey burst out the other time say all Yahoo guys, una get problem. How can you be scamming people? Say it's unfair. He say if you are a Yahoo boy, you no stop, you go die and you go get accident with the car. Oh yeah, na be my river. He say if you are a Christian, you no dey pay tithe, it's a criminal offense. Eke if you go carry on, that is, they go jail you for heaven. He say it's a punishable offense. I'm not gonna no when orere. Say because some of una now, una feel say una want to rob God. After una don do Yahoo finish, do another thing. Now, a lot of Christian, una come dey even dey wan scam God. God 10%, una come dey use am take dey play. He say if you no pay tithe, oh yeah, na, it's a criminal offense. Oh, you may tell of if I dey talk, I no gonna go dey look me. Bang, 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 bang. Who talk here? Oh yeah, na taro. And not be only this one you don talk. For like some years ago or some months ago, you see burst out. Say if you no pay tithe, you go die. Be like say come dey wait, nobody dey die. Na make I come bring this criminal issue. Those of una never watch am. Oh yeah, Rigadilaba. I beg of you, we are not telling you to pay tithe because we want your money. When you don't tithe, you risk your life. Listen, I'm a deep teacher of the word. He said, I will rebuke the devourer for your what? When you are not a tither, any attack on you can take your life. No matter the prayers. I will rebuke the devourer for your what? So the first thing tithing does is to protect your life, not money. Not what? And you can't use one scripture to cover the other scripture. You can't say himself took my infirmities when you have not paid tithe. I watch people. There's a man who sold his property. He did not tithe. And funny enough is that when you don't tithe, the money you're leaving behind, somebody will eat it. That money you are not tithing, somebody will eat it. When we prayed, he doesn't believe in tithe, he doesn't pay tithe. Small fever for 4 days, it was gone. Those who don't pay tithe, you're keeping yourself vulnerable. Don't allow money. In fact, not tithing is greed. It's what? It's greed. Because what is tithe? How much is the money that you cannot give to God? There's nothing I cannot give to God. Nothing. When a man holds on to tithe, it's a sign of greed. Sign of what? That was what Adam did. Adam held on to what belongs to God. And God drove him out. One man, country na confuse you. Okay, na tithe dem come dey fight for God now. I like one pastor. Some of una no like the pastor. Na be this, dem dey call am na Ibe, abi na Abe, abi one thing. That pastor dey tolerate. The pastor, na him dey help me dey reply them. Today, you be my friend. Na him dey help me dey reply them. If anybody want to threaten you because of tithe, no go far. You not even follow the argue. Use pastor take fight them. Because so that pastor to pastor, because if you talk now, they'll say you don't read the Bible, you don't know things of the spirit. So the ones wey know things of the spirit, you use am take fight them. Since na tithe be Nigeria problem, so, you use am. Those of you never watch this pastor, wetin dey tackle them for tithe. Oh yeah, Regadelaba. Sound like we are the ones that are rebellious. When falsehood becomes an institution, truth looks like a rebellion. When falsehood becomes an institution, truth becomes rebellion. Disorderliness has become order. That is what has happened. The church world has embraced Kia. So now that we have brought revelation, we look like rebels. You didn't hear what I said. So you mean you don't do water baptism in your church? Ah, can you see? Can you see? When falsehood has become an institution, are you here? Truth looks like rebellion. So they think we are rebels. That a man will stand up and say in this nation that anybody that does not pay tithe will not make heaven. And the whole nation is not outraged. Is a place where falsehood has become an institution. So then we should change that verse in John 3:16. John 3:16 should read that whosoever does not pay tithe shall perish. Every Christian in Nigeria should go and correct his Bible. Since you do not rebel against falsehood, you say it is because it's an elder. Elder what? Elder what? Is he more elderly than the Bible? Is he older than the Holy Ghost? Elder what? So, because a man is an elder, I should sit down, he should rub rubbish on my head? I respect his age, but I don't respect his principles. Leave that thing. Leave that thing. Elder what? You render the blood of Jesus useless. You render the sacrifice of Christ useless. You render the finished work of Christ useless. And you want me to keep quiet? My loyalty is to Christ. I have no loyalty to any man that is not loyal to Christ, because that man did not die for my sins. And I cannot allow a mortal man who cannot save a fly cast aspersion on the finished work of Christ, who died for all of mankind. Shout, "I hear, I hear." Woman, see as a quota for them. John 3:16, "For God so loved the world that whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life." Now they say make dem change am to tithe. Since na tithe be Nigeria problem. I go Turkey for 2 months. I forget to pray. Because you know why? The system was okay. Nobody dey threaten you for tithe. Everybody dey busy. Everybody focus. But when you come to Nigeria, you go this street, church. You go this place, church. You go here, church. The highest organization in Nigeria na church, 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 church. I go Turkey. Some church wey go dey residential area, you know what time they take dey wake up? They take dey go church. They dey go church from 11 a.m. to 12 p.m. Because you cannot go there, go there, "Praise the Lord, Holy Ghost, praise the." My brother, they go report you. You, the pastor, even angel, they sit down here. I can't handcuff one. Africa people, every day, una dey pray. We don't want God to punish us. We don't want God to punish. We are preparing for heaven like that man. You even know whether na heaven you dey for here so? You never even fit live life well here. You wan go heaven, go live. Some people go just use your money take dey live life. You go pay this one, pay this one, pay this one. And the pastor children, ya ru boko boko. Eme pastor na ki mi mi ki mi mi pastor. I will be buy, I will be go with you. They press, they press pass another thing. Use your brain, serve God. Go straight to other news, no time. Since wey dem born us, na dem dey talk say the white people come thief our juju. They come dey carry am dey go, use am take better their life. As I small, I come dey say, "Wow, how they take thief the juju? How they take use am take better their life?" Until I come see these two wey they return give Benin people, Oba of Benin. They return two juju. You know say a lot of una, if una wan swear, una go dey say, "Make Ogun kill you, Ogun kill you, Ogun kill you." The reason why Ogun no dey kill anybody for that Benin, because Ogun dey thief am since. Now Ogun is back. Because some of una, any small thing, una dey say, "Ogun kill you," Ogun don come back. Boya Ogun with the Oba of Benin head, no play. They no be small party they do for them. The juju sef call me say, "Aparara, you no call MC for my returning party." I say, "Ah, wetin dey happen?" He say they thief us since. Say we are back after 100 and something years. Those of you never watch how they dey celebrate. Oh yeah, Rigadela ba. This ceremony marks the beginning of the physical presentation of these rich cultural artworks of the people of Benin Kingdom, which were carted away over 100 years ago, to the Oba of Benin, Ewuare II. Commending the commitment of the president and others who worked in securing the return of these works of art to their place of origin, the monarch said the people of Edo are internally grateful. There is consensus now that heritage items must be returned to their place of origin. For this, we commend both Jesus College of Cambridge University and the University of Aberdeen in Scotland for their pace-setting initiative in returning these two bronzes. Of course, there remain a very large number of our artifacts out there. One no, no be small celebration they celebrate for the juju. Put the two juju. You are welcome back. When you come back, so it's like they no tell una wetin dey happen. I'm all happy now. I hope your visa and your passport is intact. Because for our area here, omo te kpokpo only money, they kidnap us since how many days? Till now, we never even pay the ransom. Amaye lala te je je get ore na re. The ore don kogide where you dey, where you dey enjoy AC. You say you are coming back. Oh, when you never even know now. Hey, even the juju come back. Juju wey you doesn't get visa go, you come back. Say you are coming back to Nigeria for this country wey don sit to not be the one that take leave the country na be. I just dey, you understand? I need to tell them the truth. Because if you don't tell them now, they feel say they dey happy. They feel say they see the key fowl take dey serve juju now for country wey dey thief God 10%. Nigeria dey follow God and dey drag tight. Na juju go come back from obodo oyibo where you wan eat salad, you come back say you are well. You go say, I give you 3 weeks. Only you go look for your paper. Work again, worry now. Women, guy, people dey bring a lot of things dey come their country. Ejoteje call Nigeria, aroma gwarore na. Some people dey happy say, ah, the thing is back. Ejoteje call na. Some people go straight on that. West Africa government, this news na for una because una wan kill us because of coronavirus. The one na take dey test our life. I never know say new technology wey dey take dey discover coronavirus to take dey test person whether you get a positive or negative, e don dey just phone like the way they dey take picture twan. The thing go just show positive, negative. If you say okay, you not get before you call go 20 minutes before they call go test the other one. Na people don dey use now. Only Tanzania na don dey use this thing for Africa. West Africa government, all of them, they close eye. They do like say they no dey see am. I wan show now. New technology don come because una wan kill us with test. Those of you never watch am. Oh yeah, Rigadila ba. Tourists from several destinations are now returning to Zanzibar after a prolonged period due to COVID-19 restrictions. Travel disruptions will soon be a thing of the past following the introduction of EDE technology by the local government. This is a new scanning method that can detect COVID-19 virus in the body, the first in Africa. COVID testing, and as you know, all the tests have been very invasive, and this is the first that is non-invasive, and it is the first in Africa. So this is something that we regard as a big success for Zanzibar. This non-invasive EDE technology has tested nearly 20,000 people with 93% accuracy even before its launch at Zanzibar International Airport. EDE, that is exponential deep examination. It makes use of the electromagnetic waves that are emitted by the human body, and it captures any changes in these electromagnetic waves which are due to the infection of the coronavirus. So this is how a person is screened as negative or positive. It is very effective because we have already done many studies, many trials. More than 20,000 individuals have already been tested by this new technology, and we have compared our results with the PCR, so it is around 93.5% sensitive. This is a relief to travelers who can now do without PCR tests and get scanned even 2 hours before their flights. The experience with the new testing, it's very quick, it's easy, and it's fine. Before, from floodings and nose, and it's no good for, this is the better. I'm very delighted today to receive all the passengers who came by Dubai. Despite the local government acknowledging that Zanzibar has not had a positive case since January, caution is still required to resume the normal travels. The objective remains to facilitate air transit and revive tourism in a healthy space away from COVID-19. Woman, new one don come now, una no wan take am because since una carry this corona for head like say na government work so. New machine don come, una wan kill us. You wan do resident permit, you go do COVID test. You wan do this thing, you go do COVID test. You wan gist girl now, you go do COVID test. Una don turn everything. You wan go peace, you go do COVID test. You wan go see the president, you go do everything na COVID test. And that one no even dey pain me o. The way una take dey test us with this thing. I go Turkey. Dem just put the thing for your mouth like this. Finish your nose. I come Nigeria, I go Ghana. I no know whether dem fit say I hide cocaine inside my nose. E do, e spoke na everywhere. I no just know. Dem shook us up. The thing nearly burst out my eye. Guy, e just be like say the coronavirus, dem no press am put for head. Una wan kill us. The thing na just touch to touch like this, na dem dey do for other country. If you wan talk, dem dey be like say dem know about coronavirus. The thing na touch. Una wan shook the thing enter my throat like say I swallow cocaine. I dey paste. The thing you just touch inside. Ah, ah. Now, abeg, new one don come before una kill us. You do like say, dem do like say dem no see am o. Because una dey cash out with this thing. Una just dey cash out with this COVID something, COVID-19. You dey travel comot for Nigeria, you go do. You dey travel come for Nigeria, you go do. I go Turkey, na the one wey I do for Nigeria I use. Na H code. Na be the only thing wey dem send me for Turkey. I reach there, na only immigration I see for airport. But now, West Africa airport, dem pack people, so see dey take yellow card. We are here, we want to make Africa better, but we dey make our own citizens. We dey make them like cow. Cow milk. Then for outside, we make them, dem go carry the money, go outside to go say we wan live better life. The problem we get for this country, the way we stand for our Africa country, not even Africa, ECOWAS, because all those East Africa, dem don dey go far. West Africa, whether na two no, na dey do them, I no know. People dey go here, the government dey go here. They just, their own na to thief their own citizens. Una be thief, all of una. Una don use this COVID-19 take make us, eh? Everything we must do, we must. God dey see una. We need this machine so that make dem just dey snap us. Very, very easy. Una no come dey cause stress us for airport. You don take coronavirus, you don vaccine. I go Turkey, nobody ask me for vaccine. Wetin dey do una? Nobody ask you whether you don vaccine. Nobody get your time, na your body. Oya go no wu, wu, wu. But yeah, oh, you must vaccine o. How many dose? How many like this? Where you dey go? A yellow card like this. And na we get sickness pass. And na we no dey live life pass. Rubbish. Go straight to another news, no time. Okay, raw. Our Minister of Information don burst out with another one. Okay, oh God, this man, since we enter, na so so good good information na dey bring dey come. Those of you who know Lai Mohammed with this cap, with this your one cap. He said for the past how many years now, na ritual killing dey go on for this country, and they need to monitor the country now because they need to take step. So because the youth now, they want to get rich by all means quick, get rich syndrome. Say now they wan monitor this Hollywood, I mean Nollywood and the rest and the media people, because a lot of people na there they take dey do am. He said from 2018 to 2020, they kill over 100 and something people. The one wey e count o for ritual, say because they wan get rich. Say now I wan monitor it now. Those of you, oh, yeah. Rikadilaba. Please permit me to reiterate the fact that this administration continues to regard the media as an indispensable partner and also believes that a vibrant media is a prerequisite to the success of any democracy. I've always said that Nigeria has one of the most vibrant media ecosystem in the world, and I remain firm in this belief. That is why the brand of adversarial journalism being practiced by a section of the press here in Nigeria, including Daily Trust, does not appear to us as a threat. Unpalatable as it may seem sometimes, this combative or oppositional style is a stark reminder of the watchdog role of the media. Gentlemen, our visit today is coming at a time of great concern across the country over the rising cases of ritual murders by unscrupulous people, most of them very young, who are seeking to get rich at all costs. We have therefore decided to use this opportunity to begin the process of raising national awareness on this scourge. The National Orientation Agency, NOA, an agency under our ministry, is already partnering with religious and traditional organizations, as well as NGOs, to forge behavioral change, especially among the youth, some of whom are afflicted by the get-rich-quick syndrome. In the days ahead, the federal government plans to launch a national sensitization campaign against ritual murders. Ahead of that, however, we are calling on the media to please lend their strong voices to efforts to stamp out this growing menace. I was delighted to read a newspaper editorial on the scourge of ritual killings yesterday, Sunday. I implore the Daily Trust and indeed all media organizations to join the campaign against the scourge. For those who may still be in doubt, ritual killings have assumed a worrisome dimension in recent years. According to an NGO, Foundation for Partnership Initiatives in the Niger Delta, 150 women and girls were killed for ritual purposes between January 2018 and December 2021. The NGO said the prevailing situation is driven by a growing demand for human body parts for money making. It added that the trend endangers the safety and security of women and girls. Recently in Ogun State, four young men, one of whom is 18 years old, murdered their 20-year-old female friend for money rituals. One of them said they learned about using human parts for money rituals from the social media. Of course, you are also aware of a case involving a female student of the University of Jos, who was allegedly killed by her boyfriend for ritual purposes. These killings have been widely reported by the media. The fact that some of these ritualists said they learned the money-making tricks from some social media platforms has given a further fillip to our campaign to rid social media of unwholesome content. Call it social media regulations or whatever, no serious nation today will allow its social media space to be suffused with dangerous content. As we said many times, we have no intention to stifle the media or constrict the social media space, but we will not relent in our efforts to ensure a responsible use of the social media. Wamena, Wamena, you want to monitor what? You cannot monitor. The one wey una do even pass this blood money. No, una be the original blood money. They kill people for Lekki. You come outside say nobody die. If these ritualist people come concede, they never kill anybody, say people wey they kill never even reach 50. Wetin you wan talk now? This country cannot move forward because there are some group of people, if they dey do, they go say their own no be ritual. Their own no be like this. You wey they go give road money, you go do yeye road, rain never fall. Gate na gunu re, omi gunu shona. Then the pothole go come cause the accident, throway people, people go die. That will not be blood money for your eye. You understand? You call yourself minister of health. You dey use COVID-19, dey scam innocent citizen. Some people are frustrated. Frustration don kill people. You no know say that one na blood money. You shoot people die for Lekki. That one na you. You say dem no die. Those one na blood money. This country, if una no fix am well, no be even blood money go dey dey now. Na quick money. Quick money. If person dey sleep now, go dey sleep with the open one eye like this. You understand? Because before you go wake up, dem fit use one of your eye take do blood money. You no go know. So if everybody dey sleep now, you need to dey at alert because person wey keep playing, okay, you know why? Because this country is not okay. The country na gunu. Thief, thief, thief. EFCC dey there, no know wetin dem dey do. This organization dey there, no know wetin dem dey do. Dem dey continue to dey shrink this country, and because of una. If this country dey well by una, so una do am well. Immediately na kike, kike take irishwa. I can take irishwa. No work, no hope, nothing, nothing, nothing just to do. Everybody wan make am. The country is not okay. The people wey dey thief the country, dem dey guide them. The police wey we dey pay with our taxpayer money, na dem dey guide. We wey we dey pay the money. Guy, the country no just dey okay. So whether you say you want to regulate in Nollywood or you want to regulate like this, educate with blood money now. Wetin una need to regulate, regulate this excess spending. Una dey eat our country money. Those wey dey thief am, sentenced by death. You understand? Those wey dey make this country light no dey, wey dey eat our hospital money, wey dey eat our road money, sentenced to death. But those one pass blood money. You understand? And those ones wey dey lie, wetin dem no see say dem dey lie, sentenced to death. Una pass people wey dey do ritual. And you only Nollywood, una own self, I want a garon. I want a garon. If una no act winches, una go add blood money. The politicians wey dey thief this money, una no fit dey act movie about them. The people wey dey mafia our money, eat our light money, road money like this, una no fit dey act movie about them. Every time winches, blood money, use your mother, use your daughter, the rich person. Now, now people don copy now. Since wey dem born me, cause so ritual, ritual, ritual. You know, besides I migrate enter Hollywood, I no even know say things dey reign. A lot of people, the reason why dem dey watch Hollywood, na from there dem take dey see technology, dey see things we never see before. But Nigeria film, because of una now, for people to go village na hard. Because of una now, for people to do like this na e hard. Una just dey make people dey suspect each other up and down. Rubbish. Go straight to other news, no time. When I dey talk, I say this country never move to where e wan supposed to reach. Dem don dey go buy things wey dem no fit use. For the past how many years na Boko Haram dey disturb this country? We say, ah, why dem no fit dey go bomb Sambisa forest? Why dem no fit just dey scatter that forest? Na now I don know the reason. Dem just tell Nigeria force say, oh boy, things dey happen. Say some rebel, some bandits, dem dey some kind area for whether na Niger or Niger State, abi one thing. Na dem just jump enter Air Force jet. All those of a movie now, wey you dey see, wey white people dey do whoosh, whoosh. Nigeria Air Force, dem go take o. Whew, whew, whew. The guy say he don see the bandit. Small children wey dey play, wey papa dey carry, whether na burial abi na meeting, dem come dey play. The Air Force, omo na asoko na dogogoro or dagbakara o. The children come look like Boko Haram for your eye. Come dey say, yes, the rebel are on, can I, you know the way they dey do, can I press? Dem say, press. Na so e shoot bomb, bomb children, some eye fly comot, some leg fly comot, some even teje, teje, sagrare. Oh boy, kpam, kpam, oh boy. Even car scatter. Four die instanta. About how many people go see kind country wey we dey? And this thing wey happen so, nobody dem go bring to book. Nobody, those of una wey never watch our, because if I dey talk, una say I dey lie. Oh yeah. Rigadilaba. An airstrike by the Nigerian army targeting bandits has left seven children dead and five others wounded by mistake in the Maradi region of southern Niger, a local government confirmed Sunday. The governor said that the parents were attending a ceremony while the children were probably playing when the airstrike hit them. He believed the plane was targeting armed bandits in the border area, but missed their target, hitting Nachade instead. Several municipalities in the Maradi region are seriously affected by the violence of heavily armed gangs from Nigerian states of neighboring Katsina, Sokoto, and Zamfara. In 2018, Niamey reinforced military patrols along its border with Nigeria to prevent the incursion of these gangs, which carry out assassinations, kidnappings for ransom, attacks on traders, and raids on cattle, which they then lead into Nigeria. Omleni country na viroro. This country, you see, I say this thing wey happen so. Nobody will tell you say na mistake. If na you, you go still do am. There's nothing like mistake. As a government worker, you're supposed to be a professional. They no pay anything to this family, nothing. So they just give them small 2,000. And some of them just say, "Ah, na mistake, anybody can do am." No, there is nothing like mistake. Una dey travel, the law must hold. Mistake no dey dey. If armed robber come your house, come thief, you go see to say na mistake. They don hold am like say na mistake. There's nothing like mistake. Wey they don use some people to show example. But why e not just these people wey dey do the jet, wey dey do the sort, wey press the bomb? They no see where the National Assembly dey. I say, "Nye bomb now." And they no see where Aso Rock dey. I say, "Nye ho." Why be say na only where poor people dey una fit bomb? And nobody go see come outside, come fight for these people. Our lawyer, our activists, all these people, una no go fight for them. Una be like una dey select case. Innocent people, children, na die, so it can be your own. This country no get direction. Bege, bege. Una no fit, una never fit hold gun. No shaka kpa, sasa. And now I'm gonna reject it. Una wan use fighting jet take fight. Now una don go bomb another people. Thank God say una no go bomb another country. That una for don cause war. This is put the president. Una need to bring everybody wey do this thing to book. Because this news go dey go outside this country. It's a disgrace to this country. Una dey disgrace us. So, our soldier, I saw who where Boko Haram dey, una no fit just, abi una buy fake bomb. Because this country, nothing dey hard to do. Buy real bomb, they no buy. Your eyes are dey make kele peteji, all those one wey they do burial, wey they do, oh, maybe na they use, oh, they don kill people children through. This country, since I enter now, I start to dey pray. When I travel, I did not pray. Because everything is in order. Since I call, the first person wey I call, "Hello?" He say, "Yes." Say they just raid us. So now they pray about thief, they pray about like this. Because no plan. Go straight to other news, no time. As I dey talk to una so, some department wan cash out for Nigeria. Even no cash out. Ogere. Since wey dem born me, na dem dey pump money for one particular problem for Nigeria, but the problem no dey solve. We don put money, e no solve. We don pray, e no solve. Dem dey continue to dey pack money from one president to another. Dem dey pack money. Una don already know the department wey I dey talk o. Light, urukpe. As Nigeria big reach with the way they call us giant of Africa, no light. Light, they dey share am. Na the way you take get money, that department take dey get. If for your area, rich men no dey, you no go get light. Na Nigeria be the only country where the citizen na dey buy the transformer, the citizen na dey buy the wire, then if they no say pay money, they say come carry everything go. Na for only Nigeria that it. I don travel go many country. Light be like the network wey una take dey make call. You no know how they take do their maths, you no know how they take do anything. Your own na just to recharge, then you make your call. You no recharge, you no go do. But Nigeria, you no get, you dey pay. The department now so, okay, ne. UK people just dey, I no know whether they no know wetin they wan use money do. They say they wan give us 10 million pounds. Oh, the money don enter voice. I just dey sorry for the money. 10 million pounds to empower us so that we fit get light. Okay, ne. You go that glory. I dey feel for the money. If they fit just even give me 1 million pounds now, me je nyira po very yo. Those of you never watch how the woman take dey talk, they even dey happy dey talk am. Put the woman, you dey happy dey talk am. You go work for it. So never watch am. Plan with its focus on renewables and on creating high quality green jobs. You'll all know that Nigeria still has 85 million people without reliable access to energy. Implementation of the new plan will need to be done in a way that supports those people's needs. And it's vital that the plan is backed by the investment of large sums of institutional capital in Nigeria, like pensions funds and insurance money. So I am very pleased to announce £10 million of UK aid funding today. That's 5.6 billion naira. Wamena! Dem say Obasanjo eat $16 million. We no get light. Na call your 10 million pounds. You go na kpore. Okporo neno okpore. Ike jiri na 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 ọrụ eri mere. Patrick Inoyi Wegwo. Ewilie Moses o. Kone Eberoma. Nirani beri eburukpo. Okere ma vojavore ma. We cannot get light for this country. People just dey use that thing, dey cash out steady. How can this country, as e big reach, no light? And una want peace? How can you get peace for darkness? I just dey see people just dey. How can you get peace? There is no generator in Togo. There's no generator in Ghana. There's no generator in different part of Africa. E never reach place where I travel go. Wetin dey do una? And every part of all those people place where I don stay, na dem dey get their light. As dem dey get, this side dey get. Dem no dey share am. Say this side na this side dey get 2 days off, 1 day on, 2 days off, 7 day off. Some people now 12 years they never get light, 6 years. How can your brain straight? You know wetin they call darkness? You know wetin they do? You know wetin they call darkness? We don burn full everywhere because of darkness. Till now, una never fit fight for light, and una wan fight for good government, and una wan fight for good Nigeria. We dey here like this. Now this money wey dey come so, e go enter voicemail. UK people, una no waste una time, una no waste una money. I wan make una use that take dash another country wey dey do light, 'cause this money, Okpore, Okpore, no, no, abeg, kota, kota, Joseph, no time. Our brother wey dey call out as the Rambo wey wan go take over this country, want to move the country forward, because he said the country dey shake. He said as e dey come so, he want to rise this country, but some people, they wan stand the way. He say ready to play dirty. So anybody wey stand the way, and they catch chestalize the way. He say you want to catch me, you behave like pig. He say because this thing, nothing, no intimidation. He must be the president of this country. And if una like, oh, una insult am, oh, say no fit do am, so he will, oh. Say he must be president. Those of una wey no know what they talk, na Tinubu, he's 70 years old man. As he dey so very young, 70 years. He say he ready for una. Those of una never watch am. Yeah. Rigadilaba. Now, I am out. Out for what? Kábíyèsí, I'm out to become the president of the Federal Republic of Nigeria. And no intimidation, no blackmail, no any sort of insult that will get me angry to the extent that I will say, "No more, I don't want it now." Womena, they say Nigeria dey shake, Nigeria dey shake, Nigeria dey shake. You see the man, see the way they talk, even the mic, e dey shake. This one na person wey go go represent us for world conference. Womena, this one na people wey go go represent Nigeria for different, different country. Osanya, onya ki kuku yeke, Oruwa Boshoni. Even mic, see the way they hold am, and e go dey there for 8 years. I no know, nobody pay me to do am, but please, this country needs smart somebody. We don slow reach. We don slow reach. Na im go fit move us forward. Na im go fit move us. Make e weed this knowledge give somebody, give young person. We need places when president dey talk, we know that is my president. Of Ero till now, we no dey hear. If our president dey give speech, all of una know wetin I wan talk. This one no be say na I want it. Our president, boo boo, if he dey give speech, many of us, out of 100%, we no dey hear the English. We no dey hear wetin they dey talk. We dey wait till wey another TV station or something or Punch.com, Sahara Reporter come type am, we come go read. We dey go read am. We no dey fit dey listen am. We need vibrant people. Some of una don come because of greed, because of, oh, you want to transform Nigeria. What? We go transform. We go push, we go continue to dey recruit all these ones for inside. Ado, no worry. Since How you wan take go dirty for you to enter? You no, no intimidation so. No be the country you even put for head. Na how you wan take be president you put for head so. Go, dem go vote you. I know dem. Vote. Go, go. Una, all of us go dey here. Now we supposed to stand. Some of them, "E no concern me, e no concern me." I see somebody curse, na dem dey shout, "Oh, ho, ho." This one say, "I don't want to die, I don't want to die." And you dey waka for road, motor go jam you die. You no know say na the politician do you. And you dey waka, dem go kidnap you. Until una stand up. But una dey fear there, fear, fear, una dey pray. Make God come. Check the Bible. Everybody fight for their country. Joseph fight for a country. Moses fight for a country. Everybody fight. David fight. Everybody fight for their country. Una dey there say, "I'm a Christian. We are not violent people." Dem dey use religion to dey migotalize una mind. E dey dey man, come pack even like Muhammad dey comot, another one dey come now. Una go see the truth, una no talk am. Oh, na I go fit do am, na the man go fit. Nobody go fit do am. Na me and you go fit lead this country. Me and you na go cut chain. If anybody dey do bad, you place am for where e dey. Na this country go take good. If you like bring Jesus Christ come, you cannot lead this country. This country can be only, go fit lead by only we. Mo test this one, mo test this one, na dey dey here so. Na so we go test am, which is 2023, 8 years journey now go be 2031 na e go take comot. We don test. How many years don comot for your age? Another one again, mo test am. We go continue to dey test like this. Go straight to other news, no time. Testers. So my people, if you like wetin I wear, na Posoko dey run on. Oh yeah, na run, run. Oh, and I dress like army. One army guy just see me say, "Kokore, sir." Because I wear beret, go dey visit me boss. I no be boss. So if you like wetin I wear, I put the picture make dem see am. So na im number be that. Call am anywhere e dey, because I'm back to Africa. E go cheap am come. And even though you no wan even do anything sef, just call am, congratulate am. E no easy. For the past how many years wey I don dey read mock news dey come, na so dey give me free free clothes back to back, just for me to look good for una. You understand? Okay, maybe young way, oh yeah, na nothing do you, mo go straight. No be mo go straight. Ma go rest. I don tire. And when I ban, I'll see you on next on Saturday. Now we are trying to build everything with our new studio. No time. Parada wan talk truth o. Mock news wan talk sense o. Parada wan open mouth again o. Hey, hey, hey. Parada dey talk bitter truth. Bitter truth to pain the better people. Mock news tell the people truth. Pa, pa, pa. Sponsored by Vakil 20.